Hola a todos. Es un gusto saludarlos. Soy el doctor Marco Antonio Zamora Antoñano, director nacional del Centro de Investigación, Innovación y Desarrollo Tecnológico de la UVM. ¿Conoces la importancia que tiene hoy la educación ambiental? Te invito a seguir el Congreso de Educación Ambiental para la Sustentabilidad en las redes sociales. No olvides hacer tu registro. Recuerda mi conferencia, aplicaciones de la realidad virtual y aumentada para mejorar las competencias profesionales y personales de las personas. Nos vemos en la Universidad Tecnológica de San Juan del Río el 26 de noviembre por la tarde.